Taran taran Si stalla poi nelle scarpe E le scende Sorridiamo Sorridiamo signori Funca si guarda male Ma mi dici, lo vedi questo coso? L'unica cosa che si è di merda, ci ho messo la mano sopra Madonna che schizzo Solo te Finitilo Yes Scasca ora Wow Finisco. Capiranno un sorriso? Grazie.